Herkese selam arkadaşlar. Bugün cadıya benzeyen bir varlığı izleyeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Video bir GoPro kamerası tarafından çekilmişti. Profesyonel bisikletçi olduklarını düşündüğüm iki kişi ağaçların arasında ilerlerken öndeki adam aniden durduktan sonra sağındaki bir şeyi gösteriyor. Kamerada o yöne doğru döndüğünde siyah giyinmiş bir figür görünüyor kameraya. Hemen bir ağacın yanında öylece havada durmuş vaziyette bisikletle orada geçen iki adamı izliyordu. Bu video internette yayınlandıktan sonra İskoçya'da oldukça popüler bir hale geldi. Bu iki bisikletçinin kim olduğu tam olarak bilinmiyor. Öncelikle videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tarz videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.